Hello everyone, welcome back to my channel. In this video, I will shake various mini cars to clean one by one and show you. So now let's shake and clean with me, everybody. You can see a word happy with number 868. So you can be happy every time. Let's go to the next one. This is a head of truck. A head of truck. បាទនេះគឺជាក្បាលឡានបាទឡានដឹកដែលយើងតែងតែឃើញឡានហ្នឹងគឺភ្ជាប់ជាមួយនឹងទ្រុងកុងតឺន័របាទដើម្បីដឹកកុងតឺន័រ Everyone, this is a red police car. It looks strong. Let's move to the next one. A tractor. A nice tractor. A racing car, number 8. A supercar. បាទ supercar ហ្នឹងគឺប្រភេទឡានទំនើបអ្នកទាំងអស់គ្នា supercar គឺប្រភេទឡានទំនើប A monster truck បាទ monster truck នេះគេហៅថាប្រភេទឡានចម្លែក After we check a monster truck, now I find another supercar. A supercar អ្នកនរគ្នានេះ a green supercar. Excavator, a mini excavator. Sorry, a mini cement mixer, everybody. This one, a mini cement mixer. Let's move to another interesting hero. Black Spider-Man. This one, a black Spider-Man. Let's move to the next one. A red car. This one is a kind of off-road car. បាទប្រភេទឡាននេះយើងអាចបើកនៅដីលំបាកបានបាទយើងមើលតែស្បកកង់វាដឹងហើយអ្នកនរគ្នានេះបាទ strong បាទតែគឺខ្លាំងណាបាទបងប្អូននេះគឺជាឡានបាទឡានដឹកសាំងអ្នកនរគ្នានេះបាទឡានមិនស្តែនណាឡានដឹកសាំងឬក៏ឡានដឹកទឹកបាទដឹកទឹកស្រោចផ្លូវស្រោចអីហ្នឹងបាទឬក៏ស្រោចដំណាំបាទដំណាំផ្សេងនៅក្នុងចម្ការអីហ្នឹង A head of drain បាទនេះគឺក្បាលរថភ្លើងអ្នកទាំងគ្នានេះ A head of drain នេះក្បាលរថភ្លើងបាទ drain My favorite hero but I don't know his name. Baនេះជាប្រភេទឡានដឹកប្រភេទនេះគឺគេដឹកបាទ excavator ឬក៏គេដឹកបាទប្រភេទឡាន tractor អីផ្សេងណាបាទប្រភេទឡានគៀផ្លូវគៀអីហ្នឹងគេដឹកបាទប្រភេទឡានដឹកណា Four wheels motorbike អានេះប្រភេទម៉ូតូកង់4បងប្អូនទាំងអស់គ្នា Let's check the next one អានេះប្រភេទឡានបាទឡានគៀបឬក៏ឡានចាប់បាទគៀបហ្នឹងគឺជាមេឈើបាទគៀបដុំឈើគៀបអីហ្នឹងបាទប្រភេទនេះ
ba bong bóng mình cho chất video mới ní xong chui cho bà like comment chim xe bong bóng này mình chọn bạn chui cho subscribe xong chui cho subscribe nè môi máu. Okay, everybody, I want to know your feeling. So if you like this video, please let me know by comment. Drop me a thumb up or click a like button. And especially, please show me your subscribe by click a subscribe button. Okay, thank you for watching this video. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day. Okay, goodbye.